Prophetic message tungtawn a kipan ahi zong a, thungetna sungah ahi zong a, Topa hong lawnnate le hong hopihnate ahi zong a, thangahnate nong gen uh tak ciang kei bang ka tha dim tektek e maw. Hang hiam cih leh hih prophetic prayer group gimna pen hong ki-en mah hong kinuntakna sung mahmah kilamthakna om ngiat ding. Hong ki ciang kha sungah zong khangto ngiat ding. Cih leh sa lamah khangto ngiat ding. Amen. Tua pen i lunggulhna le i thungetna i vision ahi ciang. Amen. Amen. Tua hi ciang ei mi sung mahmah hih i thungetna tungtawn a, prophetic prayer group i thungetna tungtawn a zong kipumkhatna maw, nasia takin ah om ngiat ding. Tua zong Zomi sungah pen kitukalhna tam lo mahmah in ah, thuman le thuman lo kilangkhia ngiat ding. Ei mite pen ki-ana in ah, thuman khawng pen kipholak ngam lo in ah, tua in ah i minam hong susia hi. Kilangkhia ngiat ding in ah, tua pan a a sit le a tuh i theih masak kul ahi ve na maw. A man le a man lo i theih masak kul ahi ve. Tua i theih khit tak ciang a, a man in ah hong sem thei pan hi mawk ei. Thu kinget tak ciang a, ei pen ei le ei hi lel ei hiang ei. Minam khat hi hang. Ahih kei leh beh khat phung khat hi lel hang i cih cih teng pen a lehlam a kizangkhia leh ut bang a gamtat nading a kizang kha in ah, tua pen hoih vet lo. Tukum sung mahmah in ah, halleluiah, a kineih khemte Topa in hong hepkhiatsak. Itna nei a kineih khemteng a vekpi a Topa in hong hepkhiatsak. Minam it a kineih khemteng Topa in hong hepkhiatsak. Pasian sathau nilh le itna nei taktak teng in ah hong uk ding hi mawk ei. Tua pen minam vai tawh kisai, tua pen minam vai tawh kisai kong gen nop hi. Nunga i thunget mah bangin ah, a mante a man hong kilang ding, a man lote zong a man lo hong kilangkhia ding. Tui i dawn theih nading a pen a sian kul in ah, tua tui sungah a nin a om a kidawn thei lo hi. I thungetna sungah zong hih prophetic prayer group sungah i gimna bang a pen Zomite sung mahmah kilamdanna lianpi om ngiat ding, kipumkhatna Zomite sung, minam sungah khantohna, kha sungah hi ta leh minam kimakaihna lam hi ta leh nasia taka khang ngiat ding cih pen tu in ah prophetic prayer group sungah i vision hi. Topa in ah na hong sem lai ding hi. Amen. Lo ding hi. I thungetna deihtak na zom lai ding hi. Kuamah in ah hong timatpih uh lo hong phamawh kei. Hih prophetic prayer group ah pen Pasian sawlna bang a kigamta hi. Amen. Mihing i pahtak le pahtak loh, mihing i timatpih uh le pih uh lohna tungtawn a kisem kei. Pasian lahna le Pasian makaihna banga thu a kingen hi. Tua manin ah, Amen. Hih tengah i thungetnate pen Topa nasem bangin ah na kingaihsut ding hi. Tua tungtawn ah Topa nasepna lamdangte nangma tung mahmah hong kilang toto ding hi. Ahi prophetic prayer group tungtawn a thungetna hi ta leh prophetic message tungtawn a manga thangahna, Pasian lawnna, Pasian hopihna a ngah khawng i om tak ciang kei bang pen ka upna hong khang semsem. September om Pasian hopihna, Pasian lahna, tua tungtawn a thu ngen, Topa lahna banga thu ngen.